bandiraɓe on calminama no fewi on juurama no fewi on jettama on jarnama Allah jogui jobdi yo Allah yobon moƴƴere yo Allah ayno reeno suura danda mbeɗa namno mbira ko jaam ɓolo woni e moɗon beela koreji ɗi ene celli beela hay baati ala so ɗum ɓenni hande eɗen jewta ko faati e joljole gendi ndi alay sago jewta nen woni actualité leydi Sénégal eɗen gandi caɗele ene keewi oɗo saaha gonaɗo haala ene heewi ya gartaw heewi e gueɗe goɗɗe gonɗe hen kono yimɓeɓe elle so tawi tan ko haalde gonga ɓe jiiɗa haalnede gonga yimɓe men jiiɗa haalanede gonga yimɓe men jiiɗa haalnede gonga min ena paamirmi yimɓe jiiɗa haalnede gonga saabu kala dariɗo ena haala gonga ma woɗɗo yimɓeɓe ittuma woɗɗoɓe nawma woɗɗoɓe egginma woɗɗoɓe konnuma taw an ala ko mbiɗa so wona ko ɗum ɗo ko fenade ko ɗum ɗo woni gonga hande jewteten koye probléme mo ganduɗa heptima biyeteɗo kilifa heptima biyeteɗo Simon ɗum ɗon noon ina moƴƴi jewten hen seeɗa eyyi kalnen hen yimɓe miijoji men mais kalnen ɓe kadi hunde nde hono wayi saabu ɗum ɗo so accirama dani ina yaaha tan addata ko caɗele ɗeɗo balɗe foof en jii probléme gonɗo e réseaux sociaux o ko kilifa naggama mais holko kilifa nagguira holko kilifa waɗi alay saago jaaɓen sukaɓe worɓe hewɓe neni e gendi Sénégal ene dawa ene jofta hay goto wiyani ɗumen hay hunde hay goto ittani ɗumen hay nokku hay goto waɗani ɗumen hay hunde kadi hay goto jaggani ɗumen holko taki ɓe mbaɗaka hay hunde holko saabi ɓe jaggaka holko saabi ɓe cokaka holko saabi justice ala e muɗumen lawol c'est par ce que ala ko ɓe mbaɗi justice jafɗon bandiraɓe ɗon mbawi wadde partage yewtere nde kadi mbaɗe commentaire mbaɗon partage mbaɗon aimé mbaɗon like saabu ko ɗum woni duysude jewtowo jinmiɗi bandiraɓe ɓe ko kilifa e hoore muɗum ɗo dañi ɗo caɗele e oɗo saaha gonaɗo holko saabi o dañi caɗele ɗe holko o waɗi beele justice Sénégal koko wela tan ari itti ɗum galle muɗum nawi so koye ɗum holko o waɗi enen foof en jii o wonno koye trafic des visa ji simple et visa ji ganduɗaɗi koko wondi e passeport diplomatique yimɓe fof no gandi holko firti saɗa jogui passeport diplomatique tan sa ɗannima firti ka an ka joom gueɗal to gumbiɗa to yani ka lamɗo walla ka neɗɗo dillowo e lawol way joni wiye o ko inspecteur walla ko commissaire walla ko commandant walla ko officier walla ko colonel walla ko adjudant walla wiye o ko préfet walla ko sous préfet walla ko gouverneur walla ko ministre walla ko député walla ko conseiller présidentiel walla ko ministre conseil walla ko chef de cabinet ko en tout cas jogoto passeport diplomatique neɗɗo mo ganduɗa o ka hunde ka tergal ka neɗɗo keptinaɗo e leydi ndi gummiɗa ɗi ɗum ɗo woni passeport diplomatique wona n'importe qui foti ɗum jogade il faut yimɓe ganda c'est vrai que Sénégal les passeports diplomatiques ina dokka député ji ɗi e rewɓe muɗumen c'est vrai ministre uji ɗi e rewɓe muɗumen e ko wayno ko c'est vrai mais wona kadi n'importe qui foti ɗum jogo kilifa nde vidéo o yalti omo wonde ceer e nder auto muɗum eɓe kaala haala passeport woni premier vidéo tout le monde yimɓeɓe foof paami wonde o woni koye njuuj njaaj passeport o woni koye njuuj njaaj visa ɗanninde neɗɗo taw rewani e lawol holɗo rewata kanko andi nde vidéo gadiɗo yaltide rek kanko e hoore makko o waɗi mauvais choix o waɗi mauvais calcul o heeñi o waɗi déclaration o waɗi vidéo makko o wi defuma waxuma du sax mbirum passeport lañ doon wax du sax mbirum visa lañ doon wax mais au contraire mbirum auto bi ma ko doon jaay ci lañ doon wax mu mel ni ñun sénégalais yi dañ dof elle enen Sénégal naaɓe ken ha ngaɓe mais alhamdulillah Allah so tawi yiɗi feññinde gonga kanko Allah o feññinat ɗum te ala ko neɗɗo wawi hen deuxième vidéo waɗi fëlla omo haala passeport direct omo haala passeport diplomatique omo haala peejo omo teggita ha ɗo heɓata haalis million ngaji ɗi e tout donc ɗo ala ko wawi haalde
bon ene yanamar wiiri kanko windi lettre pour namnade yanamar omo waɗa suspendre golle ɗe o gollotono e nder yanamar par ce que hankadi lawol sénégal ina wawi noddamo te yiɗi o yiɗi to lawol sénégal noddimo taw dañca caɗele taw zenatako malgré tout yimɓe gandi so welamo wato démissionné ça c'est son affaire so hay so waɗani démissionné e mouvement yanamar so lawol sohlimo ƴettanmo par ce que il n'est pas un député o wona neɗɗo mo ganduɗa ko joguiɗo teddugal saka ina wiye yo i walla iwani mais finalement dal o waɗi suspendre gueɗe mum yanamar ne holliti wonde ɗum ɗo ko gueɗe individuel wona gueɗe mabɓe kamɓe donc kilifa wawata hankadi haalde e dow inde yanamar d' accord mais vidéo on ɗon waɗi confirmé ko gonɗo e flaj passeport diplomatique ko gonɗo e flaj visa ko gonɗo e flaj ɗanninde yimɓe taw rewani lawol ɗum ɗon kam yimɓe fof paami donc kanko hankadi gelɗo o woni silencieux o ronki haalde bon on moment noon téléphone o mo ganduɗa o toon vidéo ɗi gonɗo pirmuɗo ɗum o woni ceerno amadou diallo kanko e nder nde waɗande déclaration o wi on ko sehil mum ɓe gurdi pendant 20 ans on yahanda galle mabɓe kawlak ƴeewo e maire mum et tout on walli ɗumen e location ñammini ɗumen yardi ɗumen et tout mais le gala kanko pirmuɗo affaire o entre temps o dañi caɗele on galle goto mbo naati ala ko ƴetti ɗon haydara ɓe jiyani kam ko ƴetti kono ɓe mbi o naatiri ɗon ko yidde wujjude ɓe jaggimo ɓe piimo walla piyanimo dal ɓe livrimo lawol kanko ne o soka moment nde vidéo ɗi mbaɗande fiwti ene jalta tawi ko ceerno amadou diallo ina woni derrière les barreaux tawi ina soka bon quelques jours walla quelques semaines say noon haala mum kaynen yalti ndeke ceerno amadou diallo aussi ina jogdino e say mum kadi dilbade noon say mum no jogui passeport muɗum ko nationalité française e ko way noon ndeke waɗanno location luwanna passeport muɗum luwanna passeport mum say mon luwanna passeport mum ƴewat neɗɗo nanduɗo e mum guilay taaya hay image hay tout donc enen fo en jii vidéo o say mon no wadda ceerno amadou diallo donc buydem nasol timberland comme ça musol jaguet xam nga comme ça mu am yaram xam nga xawa costaud xam nga bu demee nasol kos xam nga somo yaha yo sukkodiri e touba ko ardo kanko rew hen haade ko nationalité c'est française donc waɗoɓe contrôlé ɓe dañca temps on feewi wayde kono kanko e touba ko gondi say mon no tega diilo ha e transaction no heɓirtini haaliss o e fof te ɗum ɗon fof ko location passeport na nurook moom na boyɓe nurook moom eko way noon ɗum ɗon enen fof en jii ɗum vidéo o nana yaha e internet o mais ce qui est dangereux c'est pas ça min wona kilifa woni danger am wona saye mon woni danger am ce qui est dangereux woni yimɓe ɓe ganduɗa ɓe mbi kañumen ils ont conscient mbi ko patriote en mbi ko yiɓɓe leydi ndi ko kamɓe daari joni eɓe mbi wonde justice sénégalais ko watte manipulé ɗum ɗo ko manipulation bëgg effacé yanamar bëgg sakkal pexe yanamar bëgg effacé yanamar tini ni bëgg xam nga gallankor yanamar non c'est ça qui est dangereux en fait an neɗɗo jiɗɗo jogade leydi biɗe kañum koko yiɗi tottede sénégal laamo ɗum wona président de la république du sénégal comment holno waɗi to soutenir waɗoɓe escroquerie ɓe ganduɗa c'est des triants c'est des voyous c'est des voleurs même ɓeɗo so tawi ko Ousmane Sonko wawi ɗarade publiquement wiye dañulende fexel par ce que seigne Bassirou Gueye manam sax kilifa ñëwna sama kër nima Bassirou Gueye newon nako ki ngeen di jàppale yàgg day suux mais yéen daa ngeen suux ànd ak moom patti pata no kilifa il ne peut pas nous mentir joni Ousmane Sonko ara wi men kilifa wi ɗum ni enen jaɓen est ce que sax c'est vrai gueɗel kedi ngel Ousmane Sonko kañum e hoore muɗum o darima ɗon nde o waɗande accusé viol e menace de mort nde o waɗa ɗum nde accusé kanko e hoore makko o ar o dari o wi omo yahanno salon to mais o waɗani viol o wi kanko o waɗani violé o wi yimɓeɓe kanko o sellani depuis des années o wonde probléme keeci o yahat massage ko way noon mais ɗo yeyde ha quelques jours o andi il va ko batteɗe arrêté o arti o wi kanko haydara heɓanimo donc quelque temps waɗi moment goto o wi kanko o sellani ko baɗowo massage mais nde o andi ko jaggateɗo o wi hay dara heɓanimo je vais bien magi ni magi am jamma dara mettiwuma dara jotuma on ɗon Ousmane Sonko hande dari e conférence mo ganduɗa ko yanamar waɗanno ɗum wi kañum waɗata soutenir ko yanamar par ce que laamu ngu woni koye fewjande yanamar woni holɗum hay dara ko yanamar waɗi e sénégal hay dara koɓe pirti ɗo par ce que Macky Sall nani président Macky Sall nani kala de ɓe pine ɓe ƴatto yummum président eɓe ƴatto bamum président te président Macky Sall ko waɗi koɗo babiraɓe maɓɓe e yummiraɓe maɓɓe e sernaɓe maɓɓe eɓeɓe jakori e kamɓe wondoɓe ɓe kamɓe foof soɓe ndenti ala e goota e maɓɓe mo ganduɗa o bamum yummum guila famille mumen ummi wonko waɗan leydi ndi ko foti no président Macky Sall waɗan leydi ndi ko mais hatta eɓene mbi ɗum n'importe quoi
donc Ousmane Sonko daro devant tout le monde kañum wi ko waɗat soutenir les voleurs les gonɗa mbattak escroquerie de visa ko wuyɓe Ousmane Sonko wi ko wattaɓe soutenir mais bien sûr ina wawi wonde c'est parce que Ousmane Sonko waɗande accusé de viol au lieu Y'en a marre daro wi ɗum sanga wi della accusé demal nga setal sa bopp non ɓe dari ɓe mbi non deful dara demu fa adi hen fof ko nit dof wona membre Y'en a marre par ce que hay nder vidéo Simon mo wondi o e Thier Simon nani wi hen probléme boobu la nit dof am parce que boo demee 10 ans boo tug affaire day jeex pour nga renouveler ko day xaw métti donc o haali hen hay haala nit dof on moment nde Ousmane Sonko wiyande kañum waɗi massage kañum yehi salon massage kañum min lelide soko debbo information dogo avec l'écho kañum yaltinno information mais nit dof waɗi posture wi loolu amul femme bi li mu wax nii day fen ñii dañuy fen Ousmane Sonko musu fa teg tànkam parce que nden tay joom salon yalti haali fa wiyen ko 2 jours Ousmane Sonko yalti wi doon naa fa dem donc ñoom ci seen bopp sax ñoom nit dof ak yeneen gars yi dañu dellu ci seeni posture Facebook dem effacer li ñu waxoon ñun gis nañ ko ñun ñu ngi doon fil action yi et min ngandi ko keɓi ɓe njaayi leur page leur ɗum ɗo Facebook ɓe momtoy koɓe kaalno manam dañ doon weddi Sonko ñëw duulloo leen ñoom ñëpp fenloo leen ñoom ñëpp ni leen carrément dem fa daan dem am gars yoo xamante ni c'est des pastefiens ni waa ji wor nañu waa ji bett nañu waa ji jaay nañu waa ji du nit xam nga ñëpp di wax yimɓe foon kaal ɗum ɗon Ousmane Sonko kay dari wi ni yahanno toon yow violé nga ma violé woo ma lan moo ci jar ray 14 personnes donc Y'en a marre ñoom ñu gumb taxlu bañ a gis li am ɓe cali yiide ko woodi ɓe ƴali famde ko woodi ɓe mbi kamɓe ko waɗoɓe soutenir Ousmane Sonko aveuglement sans wadde comprendre ce qui se passe la gravité gonnoɗo on ɗon moment leydi ndi woni duppu yimɓe ɓe na maaya ɓeeɗo kañumen ngoni e sokede ɓeeɗo ngoni e torlede ɓeeɗo sukaɓe ngoni e lelade na maaya les manifestants e koyemumen batti jogade laɓɓe ne jogode des armes mbaɗa tiré ɓe jiiɗi duppude Sénégal e nder 24 heures Y'en a marre jungo mum woni nder nde Ousmane Sonko yalti nde waɗa libéré yeehi ha siége Y'en a marre joddi e man aha donc dal buñu tuumale Ousmane Sonko viol Y'en a marre day taxaw jàppale ko Y'en a marre bu sàccee flagrant délit def lu ne weng Ousmane Sonko ñëw jàppale leen est-ce que Sonko mi kon mën na yor réew waawaa jog leydi sa yiɗi jogaade leydi a haɓoto fenaani nit ki munoo ne dangay xeex fen ba pare di fen munoo ne dangay xeex ngir ay valeur xam nga dangay incarner les valeurs dangay incarner démocratie dangay incarner jikko yu baax ba pare di fen di jàppale ñi fen xool koo xamante ni wóor na la ne kii sàcc la parce que gis nga vidéo bi ayi vidéo aɗa anndi o peno ayi vidéo aɗa anndi o ko gujju ayi vidéo aɗa anndi ɗo wona accusation wona haydara vidéo la biɗo fanga yimɓe fof no ndaara ta vu cette vidéo là Ousmane Sonko ha para ngara mbiya aɗa waɗa ɗumen soutenir te an mbiɗa ka jiɗɗo jogade Sénégal c'est ça notre problème ɗum tagi min souvent je me pose toujours me pose cette question c'est vrai Macky Sall ummi woniɗo gila 2012 on est en 2021 bientôt Macky Sall ma nattu wonde président Sénégal ya mais qui va être notre président mata kay wona ces voyous là wona un candidat mo ganduɗa yeehi ha élection présidentielle ari 3e position ara yaha waɗa doxantu ina hangue wayen ina fuyno nono konkolu ha naata e salon massage fottoto no cukalel toxel ina nanne e jacuzzi ji ara daro wi kañum waɗani ha leydi ndi wooda mayɓe à cause de lui e probléme massage ganduɗa an aɗa woppi rewɓe ma galle moon oɗo bi o baɗowomo massage wona spécialiste wona médecin janggani médecine andana neɗɗo ñawɗo waɗirte massage so wona engel leppi tan engel feewi a ari ɗon ha bone tawimo ɗon walla a tumama ɗon bone au lieu jaaha laɓɓinoya hoore ma gona ɗo aɗa wi nañi levé sam immunité parlementaire dumaten wuyuji par ce que dañ may fexel dañ ma bëgg a ray nin def Khalifa Sall nin def Karim nin def ni c'est ça notre problème wawa wonde sa yiɗi jogade leydi pour min neɗɗo so yiɗi laama leydi pour min neɗɗo alay sago o jogo ko wiyete ko ndimagu alay sago o jogo ko wiyete ko gonga o suuso wonde gongiyanke so sa ferguitima dara mbiya a ferguitima so tawi a juumi dara mbiya Sénégal naaɓe man ma juum par ce que même boñu jeeme nak ñun muno nak suñu borom sa wi aɗa fundu mina wawa funtu Allah donc yow ce dossier mingi justice pareegol an a suwa parde aɗa andi justice ane Khalifa Sall
e woɓɓe on ndenti on mbaɗi coalition mon anda yeew askan Sénégal anda yeew askanu Sénégal parce que ñaar ñoo xamante ni justice dafa am ci moom walla pareegul ci ñoom mënuñu génn réew mi mënuñu tukki mënuñu dem fenn saa ñu tagg walla ñu bàyyi leen ñooñu buñ booloo yoo ànd def coalition ñuy wax noppeeguñu waa Y'en a marre jaggee flagrant délit ñu filmer leen ñuy def ay trafic de visa an ngara mbaɗa osé wiide an ka baɗo ɗumen soutenir an Ousmane Sonko elle Ousmane Sonko ala conseil ji elle Ousmane Sonko ala elle parti makko ala yimɓe anduɓe politique walla ala Sénégal naaɓe yiɓɓe ɗum est ce que wonɓe parti Ousmane Sonko est ce que ɓe jiiɗi Sonko sah est ce que eɓe jiiɗi Ousmane Sonko man question boobu laay posé est ce que Pastef yi bëgg nañ ko est ce que bëgg nañ ko parce que man pour man yiddi neɗɗo wona arde aɗa wonda à sa place parce que gis nañ fi Maître Tall dem di jurer de à la place de Ousmane Sonko omo wonda omo adda kaamil dans des plateaux xam nga recruter ay journalistes yi mel ni Pape Alé Niang ñu koy waxal xam nga di sànni nguur gi track recruter ay jeunes njiili sukaaɓe ɓe ngannduɗaa ɓe gonat koye réseaux sociaux 24 heures sur 24 mbaɗi créer des comptes fictifs des comptes ngannduɗaa des faux comptes ina ƴatto yimɓe every time every day jamma e ñalawma ko ƴattotoɓe ɗum ɗo jogataaka leydi wadde terroriser yimɓe ɓe mbaɗa terroriser yimɓe ha ngannduɗaa hay gooto haalta ken du wax ken du ŋang fuñ tollu di saaga du loolu mooy yor réew mi boo ko bëggee yor da ngay am yar am teggin xam dëgg te di wax dëgg yee da ngay am yar am teggin wax dëgg te di def dëgg mais ay duuli neen yorul réew te ñii ay duulkat lañ mu yaana maa rek muy France dégage ak ñoom gis naa sax moom discours am tey xaw na cool quoi parce que discours yi ci biir discours yi a warat comprendre oɗo ko haalata ko il n'est pas à l'aise ci li muy wax parce que dafa tàmm wax dëgg te xam na ni sànq foofu mu toogoon mënu fa wax dëgg moom Guy Marius Sagna mais Sonko moom dafa tàmm di manipuler nit ñi il fallait ñoom ñu bàyyi di manipuler nit ñi yoɓe ngaccu wadde manipuler opinion publique o manipulation wawa gañaade Sénégal sa yiɗi ɗum gañaade wona manipulation wona mensonge ngat jogoɗɗa wona fenande te son gummima tan mbiyon makki te makki chaque jour qui passe maya e nder Sénégal tawa tali ene fewnde walla tawa pont ene fewnde walla tawa entreprise ene mahe walla tawa école ene mahe walla tawa monument ene mahe walla tawa université walla collège walla lycée walla poste de santé walla case de santé chaque jour que je fais ɗum ɗo nana waɗe hay si tawi won village uaji ɗi ganduɗa ɗi cuwayiɗi gueɗal min e laamu Macky Sall won région ji ganduɗa cuwayiɗi laamu min e laamu Macky koye min e laamu Macky Sall mais ittata région ji kewɗi jii koye men e laamu Macky Sall mais ittata on dokkani ɗum jam on jaɓani donc min pour min ɗum ɗon wawa wonde c'est impossible il fallait que enen kalden gongo mbaɗen gongo jehen e gongo kala ɗo gonden taw ko gonga jahaten e muɗum mais neɗɗo mo gonɗa o kañum ɗo woni foof koko manipulate yimɓeɓe par exemple hande so Ousmane Sonko darima wi man kilifa bi mu demee toog ak Bassirou Gueye ñëw na suma kër xam nga ñu toog munima xanaa munu leen bàyyi Ousmane Sonko bi ngeen topp parce que dina surux parce que tey dañ koy tëj nañ ko arrêté prison la jëm est-ce que un procureur dina waxee nii est-ce que sëñ Bassirou Gueye dina waxee wax ji di nekk di sos rek dellu ni ko moom sax benn jabaram bi dafa fay dafa génn kër ga yooyu wax yu ñàkk fulla yu amul benn teggin ngon naaw day leer ne kii li muy wax nii dafa mel ni xel mi en fait dafa dem way kon xaj loo ko yeey bu fekkee Macky Sall won ko foti wadde waɗaani c'est vrai Macky Sall won ko foti wadde waɗaani c'est vrai parce que Macky Sall war na def le tout ba saay yi nii ñu tëj leen après réew mi am jàmm quoi parce que réew mi dafa bëri ay saay dañ leen war a tëj te après jàmm rek kay mujj nag ku fi yëngu rek dinañ taal sa këru ndey ak sa kër baay dina am ñoo xamante ni caabi dina leen féete ginnaaw ci nii wala ci nee te xoolal du mujjee fenn nag c'est parce que undoo dafa ëpp te lu ëpp tuuru kooku ɓurti te kala ɓurti ru fat seen méthode benn méthode la méthode gooto ɓe jogii système gooto ɓe jogii woni par exemple Abdou Salam nana waɗa live on va aller ngare njehen ƴattoyɗen Abdou Salam njehen ƴattoɗen ngare njehen ƴattoɗen Abdou Salam on va aller en masse wotante seen biir boy
gaan bi mi ngi en live dugal naa la envoyé léeg-léeg lien bi nga dugg boo duggee rek saagal man dinaa saaga après dinañ contacter benn Massamba ñu contacter Mademba ñu contacter Doudou contacter Pape après dinañ contacter Modou nañ contacter Baye Fall après nañ contacter Baye Cheikh nañ contacter Baye Modou après ñu contacter xam nga Sista Ami après ñun ñëpp xam nga ñu duggandoo saagandoo ndeyam lii mooy seen méthode parce que lii lañ leen jàngal parce que njiit bu amul yar ñi ko topp mënuñu yaru mais alhamdulilah nous on nous a éduqués ñun dañ ñu jàngal yar ñu fi ñu war a yaree ñu màgg fi ñu war a màggee ñu yar ñu nit ñu war a yaree ñu jàngal ñu lu ñu war a jàng ñu xamal ñu suñu diini depuis à l'âge de 6 ans 7 ans lañ ñu xamal suñu diini xamal ñu suñu borom wax ñu carrément qui est notre prophète en tant que Seydina Muhammad rasulillah sallallahu alayhi wa sallam yàlla def ubbi suñu xol yi dugal fa Cheikhu Tidiane ñu doon ay taalibi Cheikh Tidiane yu dëggu am na loo xamante ni ñun jomb ñun loolu du suñu en fait ɗum wona geɗal amen du suñu cër saagante xastante fen sos loolu du suñu mbir mais Sénégal ko yeeso paaɗen de en payani caggal on est en 2021 inchallahu rabbi ko 2022 paaɗen après 2021 ko 2023 sen gummima 2022 en dañta 2021 de 2023 dañcen après 2023 ko 2024 dañcen on y va nan dem fof ma leer mais manipulation oɗo manipulation de masse alay sago darto kilifa e Simon so Ousmane Sonko hersani wadde ɓe protégé ganden enen on est fouti tu peux pas être quelqu'un mo ganduɗa tu faut nous diriger mais taw koye penade gardotoɗa yimɓe tawa an jiɗɗa wadde min diriger koye fenade jiɗɗa addade leydi ndi koye fenade est ce que sax d' abord tu peux être un président d'une association beɗa aɗa wawi wonde président fedde beɗa aɗa wawi wonde président mouvement somi haalaka bomi wonde maire walla wonode goɗɗum e goɗɗum nde ganduɗa yimɓe fof no gandi wonko ganduɗa jaadaki an yimɓe ne kaala bone ma parani an gara aɗa waɗa soutenir ɓe ganduɗa ɓe c'est des voyous aɗa waɗa soutenir yimɓe ɓe ganduɗa ɓe kamɓe e koye mabɓe gila ɓe ɓaŋi wadde koɓe mbaɗata ko ha joni yimɓe fof no gandi koye penale ɓe goni ɓeɗo ko ɓeɗo Ousmane Sonko waɗat soutenir ina wara meɗen haala ina wiya men eyi par ce que rewmi justice bi momul boppam à chaque fois o haalat kadi rutto o yedda hoore makko justice momul boppam bakañ mbiɗa justice momul boppam ok d' accord mais an aɗa lelo galle ma e dow jaam aɗa fina e dow jaam aɗa ala probléme hay goto c' est par ce que leydi ndi ne waɗi lawol hay goto tawtama galle ma wanma agressé hay goto tawtama nder suudu ma warma tan nini tan taw laamu ye ummay ko enen enquête yimɓeɓe nana dawa e dow jaam ene jippo e dow jaam ene ɗaano te wonɓe ganduɗa kañumen ɗantaka mbalata ko darade ina ndena men guiɗel keddigui guel tribunal ɗi nan ɗon chaque jour qui passe procédure ñini mbaɗa hayso tawi wonɓe ganduɗa ɓe beltaki eno ñawrani par ce que rewani lawol mais wonɓe ganduɗa ɓe nana ñaawe e dow gonga justice ina golla an justice mbiɗa o rewani lawol sa sohli kayit e justice a yaata an hoorema sa toñama ko justice paɗa sa yi ko mettuma justice paɗaka mais a darot toujours mbiya justice o dañ ko jënd Sëñ Bassirou Gueye di jogena jeeri fayi waala te ɗum ɗo foof juste parce que bëgg naa rek nekk nguur mbeɗa yiɗi wonde dal lamdo leydi ba pare nag o wone wiide kanko Ousmane Sonko nani o wi Sénégal noon sa darima tan wiye par ce que dañuy politique dafa ànd ak boy c'est parce que loolu moo am ko ɗum woodi nde mbiɗa nde a waɗi violé kamɓe koɓe arnoɓe ɓe mbaɗma soutenir donc c'est logique an soɓe gujji gara mbaɗaɓe soutenir onon fof on kon telliɓe laawol te ko tellade nde laawol woni ko moƴƴani e biyaɗo ko jiɗɗo wonde lamɗo sa yiɗi wonde lamɗo a gollat gonga mbaɗa gonga jaaha e gonga mais hande président Macky Sall par exemple ganta yanamar koɓe fenoɓe aɗa eɓe mbawno wade comme jaalal rek jaalal parfois man damay ñëw dalci gouvernement ɓe wax li ma métti wax problème yi am Fouta wax problème yi am Mbour wala problème yi am Dakaru wax les manquements bu dund bi chéré ma génn wax mais tamit bu réew bu nguur gi tegee benn acte bu noble bu defee benn jëf bu rafet bu defee benn réalisation damay génn wax parce que boo bëggee wax dëgg noonu ngay mel munoo ne damay wax dëgg or que nguur gi bu defee lu nice damay noppi mais bu xawee paxasalu damay coow kon yow waxoo dëgg a fenat parce que vous êtes avec un opposant vous êtes en train de vous êtes un coureur de jupon maanaam da nga nekk ginnaaw benn opposant xam nga di ko maral xam nga ba pare lu ko neex ci ngay xëy lu ko naqari mooy loolu doo ko mas a wax te ɗum ɗon nawrata leydi yeesa
min gondi koye Ousmane Sonko kala ko waɗi ne weli min moƴƴani min gondi koye Macky Sall kala ko waɗi ene weli min moƴƴani so tawi jiɗɗa ko gonga jahata koye gonga a waɗat gonga mais yana mar kala ne min yana mar holko waɗi e leydi ndi fi lan la fi def bala may dee rek ñu wax 2012 waxu ku fi wax yana mar jëf na fi jëf bu taxulaay wadda dem 2012 da ngay kacc a fenat 2012 population Sénégal ko kamɓe gummi ɓe mbi wadda mi wolotuñ ko min natti ɗum hoolade ko Macky Sall o min kooli ɓe gotani ɗum en masse ɓe gotani ɗum yanamar peut être ça 2012 voté wuñu ñoom est ce que voté nañ parce que après 2012 yanamar dem na fi élection gars yi nokk leen bi fi référendum bi amee yanamar dafa demoon defi campagne dañ leen a joxoon xaalis ñu dugg ci àll bi di def il faut voter non il faut voter non il faut voter non def campagne bu graaw population ñu leen xoolal ñun déglootuñ leen parce que vous êtes des menteurs population ari voter oui oui o gagné non te kamɓe nden ɗo ɓe gonno amaat tamit benn loi buñ doon voté kilifa mii tey ñu kepp moo génn ci mbedd Ndakaaru yi xoolal di wax population Sénégal lu ko neex du ngeen dara du ngeen ay gor ñu wootante ngeen war a génn kenn ku ne tëju gàlleem lii nii xam nga di yuuxu quoi mais moment yooyu moom comprendre quoi comprendre mooy nit ñi yimɓe ɓe ko puɗɗi famde ñii dañuy kacc mooy so tawi ɓe noddi manifestation ɓe gonat devant so ɓe goni devant so police ari ƴetta ɓe seeɗa ɓe mbaɗa halankoɓi ɗi bikkito seeɗa après ɓe nangue mbaɗe oto ɓe nawe ɓe nande cellule goto ɓe jooɗo eɓe jala e mbaɗa ataya après sukaɓe gonɓe boowal ɓe kamɓe paamani quoi par ce que jeunes yoy noon ils sont inconscient kamɓe paamata kamɓe gono e mbeddokaji des fois garnal lacrymogène yana e hoorema des fois balle réel yana e ma des fois jana ha ɓoye boom doga ha ɓoye jana maaya taw kamɓe totoɓe goni ils sont en sécurité par ce que police so jaggima tan adani sécurité a dañi sécurité hay soko ramasse so jaggimama 0 heure an aɗani en sécurité par ce que an hankkadi ko police jagguma an a yalti danger saɗa yaha e mbeddo goto e nder Dakar in niɓɓiɗi mu lëndëm kunut ngay dox ci benn mbedd vous êtes en danger mais police bu nee tëll nga daw beneen police ni tëll nga daw beneen police ni tëll nga daw ñu jàpp la képp def la ci oto nekkatoo en danger vous êtes en sécurité da ngay dem fanaan ñu lay garder parce que e nder commissariat o day am ñoo xam dañuy monter ɓeen montat gonay rende commissariat o ina ndeena wonɓe nder ɓe gujji tawatama toon agresseur tawatama toon assassin tawatama toon hay goto fiytama toon a sokkete toon gona en sécurité sa fini subaka joɓa 3000 ma franc jaha lawol ma mais jamma o ɗoɓe jagguma ɗo soɓe gaccinoma won bandiji nana yeeso ɓen jagguet no mbawma warde manifestation aussi ko noon rek manifestation sa jaggama tan a naati e juuɗe sécurité hankkadi an a wone ndenka a woni e ndenka a faami a woni e ndenka par ce que jaggama tan koye nden ko gonɗa non Abdoul Ba ɓaylen ko ɓaylen len ñu saaga xanaa dans la vie il faut que mu leer ci suñu bopp maanaam sa ndey jëla jur moom boo ko respecté wul sa baay bi la jur boo ko respecté wul koo gis bu la neexee saaga ko c'est simple comme bonjour bu la neexee nga saaga wala bu la neexee ngeen saaga ba bët set c'est parce que ku respecté wul ndeyam respecté wul baayam man mii di wax soxluwuma kooku respecté ma parce que duma amal benn njëriñ mais pour paamen ren ɗum ɗo ko manipulation enen eɗen mbawi finde subaka gooto mbiyen Macky Sall il est temps nga dem ñu àndandoo xool ku ñu doy enen fof ndenden ƴeewe neɗɗo jonɗo men mbaɗen gotonen ɗum après on laamo Macky Sall yaha ci njekk ak teraange mais taw wona manipulation taw wona punti taw wona penale fen waru ci bokk manipulation waru ci bokk naxaati waru ci bokk xuppaati nappaati terroriser nit ñi nekk ci réseau di saa yi yëpp waru ci bokk nit ñi ñoo war a xool ki leen doy ñu votel ko mais ils ont trompé quoi parce que nit ki dafa war a xam neɗɗo ne foti andu affaire gooto no mbawɗa yorde keeci ni ha dariɗa aɗa ƴatto neɗɗo o noon wayi yorde keeci ha hay sa ƴattimomo o ƴeewatama o continue haalde ko haalata ko par ce que minen han kadi min paami min pini min gandi minen rawandu par exemple rawandu so wofima a wofat non a wofata so mbabba fettima a fettat non a fettata a woppat ƴattoɓe ko dawadi rek jiɗɗen wiide yimɓe rek yoɓe pin caloɗen oɗo manipulation
caloɗen oɗo manipulation aɓeni mbaɗa communiqué doole Dakar Matin Khala TV en Sen TV en ceeni goɗɗinen ɗo Walf en eko way noon fof ko ɗum manipulation mo ganduɗa o toujours ɓe ƴeewata tout ce qui est mauvais ɓe jaltina tout ce qui est bon ɓe mbaɗa bloqué lépp lu baax dañ koy nëbb lépp lu xaw ñagas ñu génnee ko lépp lu nguur gi def te mu nekk lu nice duñ ci sawar a wax lépp lu nguur gi waroon def te defu ko loolu la ñuy fësal te lii du jëmale réew kanam parce que lii ay feni neen la ɗum ko fenande mere ha para tamit so tawi an a wi an ka activiste a wi an ka gongiyante a wi an ka jiɗɗo hoore ma ka jiɗɗo leydi ma mbiɗa an jiɗɗa ko gonga mais an aɗa foti wadde feere ha kala ɗo gonɗa rek so fenande fayi gauche an paya droite so fenande fayi droite an paya gauche par ce que an mbiɗa ka yiɗa fenade mais neɗɗo jooɗiɗo ina jogui rew mum ɗiɗo ina wawno yaade sooda frotte mum hay soko oɗo frotte rek aɗa wawno yaade cooda oɗo frotte walla cooda pomate uji goɗɗi walla karité sah ngara lelaɗa galle ma sa ñaari jabar yilo lew rewɓe ganduɗa ɓeeɗo ko an resi ɓe yalen takka ca jakka ja nga dëpp ku moome rek walla ku aye rek ñëw bës la def la massage bu fàttat rek parce que yaa ko moom kooku sa jabar la lew na la nga waroon ko defoo ko nga toog ba yenn heure yi xam nga jël sa oto masqué wu bàyyi say garde corps bàyyi sa chauffeur def ndànk dem ndànk ci plein couvre-feu dugg ci benn salon de massage fekk fa ay xale yu tooy yoo xamante ni jànguñu massage xamuñu tous seen loxo nooy xam nga ñu xaw a tooy xam nga affaire yooyu noonu nga dëpp ni dañ dangay faju ko kàcce rek ko fenaan rek donc kon Sonko bu taxawee di défendre waa Y'en a marre ɗum haawata men quoi parce que dafa war a leer ci bopp ñëpp punti kam punti billahi wallahi wa tallahi billahi wallahi wa tallahi barke salatul fatih mi jaɓani mbere ɓeeɗo fenoɓe ene mbawi jogani ndiɗo leydi min mi gumani ɗum wa ila ñoom ñu changé stratégie ñu am yar am teggin xam seen bopp ba pare yor programme bu leer présenté ko Sénégalais yi c'est simple comme bonjour alay sago neɗɗo jogo programme laaɓɗo ceer présenté ɗum Sénégal naɓɓe ka jiɗɗo laamade leydi ko programme laamortoɗa leydi avec des campagnes gonɗaɗe ko campagne hollirde programme ma taw wona campagne yak non taw wona campagne yak der wona campagne haste taw wona campagne wadde présenté peuple sénégalais o sama ko ɗum ɗo woni programme am somi joguimi leydi ndi ko ni jiɗmi wat côté santé momi wat ɗum côté agriculture momi wat ɗum côté élevage momi wat ɗum côté exploitation pétrole momi dara hen ndeɗo darde ko ɓeeɗo cignata contrat ɗi côté administration momi wat nommé temps de ministre momi wat ɗum bon kolla yimɓeɓe programme ma gueeƴo holno jogortoɗa ɗum côté emploi des jeunes hol ɗum mbatta créé ha sukaɓe jooɗo e nder leydi ndi mbaɗa présenté programme ma laaɓɗo ceer mais sa jooɗima an e hoore maɗa a ronki wadde campagne laaɓɗo ceer a ronki wadde tourné laaɓɗo ceer kala ɗaɗa yaha tourné a ƴeewat kalam gon a ƴeewat ɗo mbiya ɗo fiide makki mum ëpp doole kono duma fi ñëw un opposant du nii lay demee opposant yoo xamante ni dafa am yenn këru diine yi sax du ngeen leen yër opposant nga nekk ci Sénégal 2014 ba 2021 kenn musula gis nga dem Dakar Madina Gounass ziyaara ji xalifa boobu noonu kenn musula gis nga dem Galle Thierno Mountaga Tall nga ziyaare Thierno Madane wala Thierno Saydou kenn musula gis nga dem Louga ziyaare ji Thierno Bachirou Tall pour ñu gis la sax xam ngay dem ci yenn kër yi nii sax mooy loolu noonu Ourossogui wala xalifa Matam Thierno Samatam na Ourossogui Thierno Aliou Thiam nam doon foo dem ci dëkk Fuuta yi foo dem ci Sénégal am na kilifa diine yoo xamante ni ñu ngi foofu mais opposant yoo xamante ne ñoom dañuy xàjjale kër diine yi dañ fay dem kër diine yi duñ fa dem ɗi galle diine min jaajak ɗi galle diine min di xàjjale nit ñi di incarner racisme di incarner maanaam mbirum xeet di ko indi ci réew ba pare wëlbatiku di ko tuumal le président da ngeen di kàcc ñun nous avons tout compris min paami foofu min kangaaka min gandi ko yahate amin gandi ko kewi te emin gandi ko wona koye dow kala neɗɗo gummiɗo ena haala gonga o ina haala les faits comme no fewɗi mbayni ina haala no hunde no yaarini ɓe daroɓe ɓe gona ƴattadema quoi ɓe gona yennudema gona ƴattadema mais ɗum ɗon ƴeew
de ma part ça me fait ni chaud ni froid parce que j'ai respecté mes parents, donc j'ai pas le temps même d'insulter quelqu'un, jamais, parce que j'ai respecté mes parents. Mais quelqu'un qui ne respecte pas parents ji muɗum so welama yo ƴat nous ɗum wona yamen hay dara. Mais li leen metti ko metti on ko billahi wallahi wa tallahi barke Cheikh Umarul Foutiyou Tall, barke Cheikh Umarul Foutiyou Tall, barke Cheikh na Cheikh Ahmad Tidiane, barke Cheikh Seydi Hadji Malick Sy, barke Ceerno Amadou Tidiane Ba Madina Gounass, ha aduna ha min daw min gubbe min gatta jamais neɗɗam waɗa min manipuler, parce que min pini en fait yeewu nañu dootuñu bàyyi ku ñu nax, dootuñu nangu ku ñu nax, dootuñu nangu kuy nax suñuy nawle wala suñuy rakk wala suñuy mag. ku ñu jéem a nax dinañ taxaw weer la ni yow da ngay naxaate. gars yi dañ doon profito rek mais mbaɗan na profito rek parce que wonko cokulno yanamar sukulno rek so wi hope makki wi ɗumen milliard yaangi ni ɓe ndej parce que Sénégal ɓendaji ɗumen o fet koɓe dogata ko fo ñoo ngi régler seeni vaillre ci suuf nit ñi yëpp ba nit ñi ñëw ñoom ñu yoxosu ndànk dem encaisse ñëw toog seen kër di raay seeni jabar ɗum tan mbaɗanno ɗo. Macky Sall moom moo ni ñett même au Casamance rebelle yi loolu lañ fi nekkee woon. Casamance rebelle en ɓe ngullanno rek ɓe totte xaalis soɓe ngulli ɓe totte xaalis soɓe jeeyi Gambie Yaya Jammeh tottaɓe kalis tottaɓe des armes, Guinée Bissau gonnotto noon wallaɓe. Donc Macky Sall ari wi duma leen jox benn dërëm, duma leen jox tous. Sénégal ko Sénégal men enen fof ndendi on mbaɗat goppat armono garon golloɗen Sénégal son calima e minen e moɗon wadde on jii hannde manna maɓɓe helam Robert Boufoye nguñu min lappiɗa ha mayde warma. C'est simple comme bonjour. Les soldats ils sont là-bas de eɓen toon de soɓe naati Guinée Bissau Mballo Sissoko nan toon, soɓe jeeyi Gambie Adama Barrow nan toon, soɓe mbiye ɓe natɗo e Sénégal ɓe lappe. C'est simple comme bonjour. ɗum tan woni ɗo, goɗɗum ala ɗo. Donc pour paamen affaire goto no woodi, woto kulen hen e woto paayen hen. En gaccata jamais au plus grand jamais neɗɗo garowo ina funta men, jamais en jaɓata ɗum. Te pinon paamon gandon Sonko oɗo e yanamaren ɓe Guy Marius Sagna ɓeɗo fof ko ɗum fedde wotere, benn nit mo nek benn nit la ñoom ñëpp lu yendu cikki rek fanan cikkale ɗum yo leer. Kamɓe fof jiidi koɓe jiɗi, kamɓe fof jiidi koɓe gañi. Andando xeex Macky Sall moo fi nekk, d'accord son belama kaɓoɗon Macky c'est vrai, mais soɗon kaɓomo kaɓoɗemo e objectif, kaɓoɗemo e programme makko, kaɓoɗemo eno laamori mbiye waronno def li defugo, waronno wax li waxuko, waronno dem fi demu. Mais komin añɓemo sabu ko o ɗum ɗo, ɗum woni ɗon ha goɗɗum ala. Komin añɓemo sabu ko o ɗum ɗo goɗɗum, voilà ɗum tan ɗum minen min paami. Gueɗel keddigel ngel woni onon oɗon jogii droit yiddi mo mbela ɗon e anje mo mbela ɗon. Aha Abdou Salam en e woɓɓe ngala droit yiddi mo mbela e anje mo mbela. Onon ngoni hoɓe, onon ngoni hoɓe, onon ngoni hoɓe. Saka onon oɗon jogii droit yiddi mo mbela ɗon e anje mo mbela ɗon. Aha parti goɗɗo ala droit yidde mo wela e anje mo wela. Jiɗɗo Sonko mbiyon ɗum bravo, gonduɗo e Sonko walla gonɗo e Pastef mbiyon ɗum bravo, gonɗo e Benno Bokk Yakaar walla APR mbiyon aha kidu nit ɗey fen. Tawa noon fenati fentati fof koye mon. Yimɓe ne gandi ɗum, yimɓe ene gandi ɗum hay goto ha ngaka. ɗum wat punten hen koye meɗen. Est ce qu'on paami min ko ɗum mbimi, goɗɗum fof ala hen. Mais yiyani hay dara ko ganduɗa ko onon oɗon mbawi ɗum hadde yimɓeɓe, goɗɗum fof ala hen. ɗo dal ko Sénégal gonɗen, neɗɗo fof ina jogui droit wondude mbe wela, yaadude mbo wela, limmodirde mbo wela. Mais kamɓe yiɗɓe jogade leydi ndi yoɓe kalan en gongo wotoɓe puntu en, yoɓe kollu en gongo wotoɓe puntu en, yoɓe gollu gongo wotoɓe puntu en. Punti nawrata en yeeso, fenade nawrata en yeeso, donc nawrata men yeeso ko haaldude gongo. On ɗon gongo woni Kilifeu e Simon koɓe jaggaɓe flagrant délit eɓe mbaɗa trafic de visa et passeport diplomatique. Laawol ƴettiɓe mecciniɓe nder kaso. So Ousmane Sonko wini waɗaɓe défendre haala ɗo ko fenade. Kala de Sonko wi ene waɗa défendre ɓe ganden o wawa jogade leydi ndi haydara o wawa men nafan kadi, par ce que kadi en paami o gollotto koye jablo, o gollotto koye fenade. Minen noon min
min mi daro heccangi mi wi Macky Sall ko foti wadi ko foti wad ko wadi ko fotani dum wat wadi tourner bonni kalis mi hulo min haalde mi jogo kulol min haalde erreur mo Sonko wadata min bawda haalde erreur mo président Macky Sall wadata on no foti jogade problème haalde erreur mo opposant ba ala nafoore wadata non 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 contradictoire Macky Sall jogi leydi ndi fof woni koye jungo mum c'est lui qui gère tout première institution de ce pays c'est président Macky Sall so min Abdou Salam walla Dialal mi wawi haalde ko mettimi e président Macky Sall est ce que min mami jogo caɗele haalde ko mettimi min e ɗiɗo opposant ji merde ɗi ganduɗa ɗi ngala nafoore ganduɗa min ganda jangga e jaam soɓe mbaɗiyama ɗo ministre boom holko ɓe mbawi naf leydi ndi hande aroɓe hande mbi Ahmed Khalifa Niass bahul jangga ngara mbi Ahmed Khalifa Niass reka bah ɓawa jangga ngara mbi Khalifa Sall ni ɓawa jangga ngara hande ngara mbi anti systéme deme ngara mbi nous travaillons avec le système saɗa liggiɗo e Barthélémy Dias walla aɗa yaada e Khalifa Sall sa wi ko anti systéme a fenat ko kacci woni ɗon ɗum ko fenade par ce que ɓen goni les vrais produits du système par ce que ina waɗe maɓɓe Abdou Diouf en Senghor en nehi ɗumen ina waɗe maɓɓe ko Laye Wade en nehi ɗumen ɓeɗo sa wi an aɗa wona anti systéme ha para aɗa gollodo e maɓɓe c'est parce que sa bopp ngay nah pour vous dire vrai ina leeri ina laaɓi ko neɗɗo o e hoore muɗum kanko woni jiɗɗo bonnande hoore mum hay goto bonnanani hay goto bonnanani ɗum ko kañum bonnani hoore mum mais enen pinen paamen woto kanginen koye men on jaram bandiraɓe donc ko heddi ko en calmini Bakar Sy calmini Demba Sow Abdoul Ba en calmini Dahirou Dia Moussa Ly en calmini staff Dialal fof en juurimaɓe donc en jettiɓe kadi en jarniɓe Djibbaba mi yiɗum ɗo nani Sada Ba Pullo on ko woni Mouhamed Siraji Ba salminima depuis Espagne vraiment Mouhamed Siraji mi yewnima Ibrahima Ba en calmini Harouna Moussa Ndiaye en juurima Djibi Ba depuis France en juurima Moussa Sissoko depuis France en juurima en calmini encore Haroun Sow depuis Italie Tata Salaba Madame Camara ɗo yeyte e Mbour ɗo e Sénégal en calmini Maymouna Tall depuis France aussi noon calminirten Aladji Dibo e Latif Banno Aladji Diallo Demba Sow ɗon e Italie en juurima bandiraɓe fof ala hen mo gaccuɗen kala mo ganduɗa aussi aɗa daara jewte meɗen min calmini min juurimamo kono paamon ko gonga adi ko gonga wattinto neɗɗo hay so tawi aɗa waɗa haal gonga tan wili Allah woto neɗɗo yaha jamais ha wi min yomi haal fenade wotomi haal gonga so tawi neɗɗo wawi darade wi président Macky Sall ko mbaɗɗa ko wona lawol so tawi banguel no Ousmane Sonko wonde bolle puyɗe waɗi ko wona lawol dara mbiya wona lawol donc min cikkumi hande oɗo saaha gonaɗo poɗɗen ko haalde gonga paamen Ousmane Sonko en ɓeɗo kam ɗo paani ɗo leydi ndi moƴƴani du coup en mbaɗi ndeɗo yewtere mais ma en mbaɗ vidéo aussi mo ganduɗa o so Allahu lamɗo jaaɓi ko vidéo de 5 minutes on ɓuurata wadde partagé ɓuurata welde wadde partagé inchallahu rabbi donc a salminama Abdoul Sow Idrissa Sagna a salminama no fewi Alhousseyni Diallo a salminama no fewi onon foof mi juurimon mi yetti on mi jarni on donc paamen Sénégal ko Sénégal men wonno ɗo ko Senghor après Senghor ko Abdou Diouf woni ɗo après Abdou Diouf ko Abdoulaye Wade ari après Abdoulaye Wade ko Macky Sall mais après Macky Sall aussi ko Sénégalais goɗɗo arat jogo leydi ndi wona un Béninois wona un Burkinabé wona un Malien wona un Sud-Africain wona un Français ou un Congolais non c'est un autre Sénégalais kañum arata jogo leydi ndi mais on ɗon Sénégalais jogorɗo lomtade Macky Sall ko Sénégal naaɓe ko kañum en garata Moussa Konté mi salminima ko Sénégal naaɓe gotanta ɗum Najir Bal mi salminima no fewi mi juuri mom Najir Bal depuis France mbeɗa salminima grand frère en mbayrodiri no fewi mbeɗa namno mbeɗaɗa e jamber kureɗin celli donc pour paamen Sénégal Macky wawa ɗum jogade ha ɗum daw gasa par ce que balɗe makko potata noon enen e koye meɗen en mbawɗo wurde ha ɗum daw gasa mais jiɗɗen ko kala jogototo Sénégal woto funtu Sénégal naaɓeɓe woto funtu yimɓeɓe yo haal gongo tan manipulé yimɓeɓe mais Ousmane Sonko tumama viol et menace de mort yanamar ummo daron walla ɗum ha sappo e nayyi neɗɗo ma hen hande yanamar ina filma ina waɗa trafic de visa woni hakkude Simon e Kilifeu yimɓe foof jii hay goto humpaki yimɓe jii vidéo ɗi nani koɓe kaali ko ceernamour Diallo kañum keppiɓe saabu c'est des voyous donc ɗum ɗon hande fonno Ousmane Sonko daro publiquement wi je ne suis pas d'accord avec leur attitude d'accord mo ci ñoom liñ def mais bëgg naa tamit justice xoolaat mbir yi bu baax quoi donc mënoon na def benn discours boo xamante ni nit ñi
kenn du ko ci blâmer mais ngara aɗa wi yimɓe justice bi dañuy fexel yanamar bëgg efface yanamar bëgg ni bëgg na di kacce rek te mbiɗa ka jiɗɗo jogo leydi ɗum nous n'accepterons jamais oɗo manipulation mbaɓe mbaɗata donc c'est simple comme bonjour ala kulol ala fayre yimɓe kalat gonga sabu ko gonga wile Allah mi salmini moɗon mi juuri mon mi yetti on mi jarni mon Adama Niang mi salminima Aliou Dia mi salminima donc en calmini bandiraɓe fof Bokar Sow Abdourahmane Dia Abdourahmane Niang e Abdourahmane Badam depuis France onon fof mbiɗa juuromon no feewi Demba Sidibé salminama yo Allah waɗanen jaam on jarama yo Allah hokkene walde dow jaam Malick Diène a salminama no feewi on jarama bandiraɓe mballeɗe moƴƴi